Puilana sini media kising songna pai hambai oro phaimani bagui phainai 20 tarik December 20 tarigo जों ting bisi ketalna rok sawoi sini food festival जों khanani thangai tongo obo koinam songo jara baniya khaine rokno sini oro jagana phaimano sini Jompuijola Bonkumari o jaga sini thai जों khlaijakha ting 21 tarik December ke जों ting bisi ketal जों celebration khlainai oro bonnorok जों bai baksa pal baksa khlaiei manjak phaidi lukurokno oijau Sinara food festival dino जों sini 12 Tagajala constituency ni sini borom ganang MLA manjak phainai tai जों sini TTAD sini borom ganang rokno जों invitation rojak tong renai engke borok phai manjak phainai tai sini adino musamung sini traditional musamung rokbo nai mannai belai belai ke hambai sini media takut sono ang koinam sungo sini oro joto sini amtani local ni joto phalai chanai tugan baniya khaine rokno aboni bagai belai belai ke nong bagai kaham jora phai tongo जों sini tring bisi ketalno lamsugui जों kaisa food festival kotor ke khanya thangi tongo 20 tarik tai 21 tarigo aboni bagai norokno oro phainai dugan rok phaina bagai obogo tai joto amsaini lukorokno bahaino oja phai participate khainai sini food festival tradition ni je chamung numung je sini kebama mase tongmani amrokno chanani bagai painani bagai naithok जों oro program bukhainai sini oro borom ganang tai kebama sini maino gonyo borok phainai tai जों 21 tarik bahaino sini tingno lamsuknai 21 tarik bahaino sini oro phainai manjak phainai joto sini agini sini dofani bagai samung khainai rok borok kornak phainai जों a korokno khananai जों 21 tarik ni phungo 21 tarik phungo जों mankhang kangke जों omo wansuk tongo sini agini je thungmung rok sini culture ni जों tai himlai mane koldom ka mane amti rok khaida mano जों omo rok nai tongo abono जों khainai aboni bagino जों jotono no participate khape mankhangke जों lamsuknai o jagao phaina bagai jotoni bagino tai जों oro songsajak tongo sini obo sini Jompuijola Youth Society bai ke o festival no जों khai tongo asungno hambai khulumbai kya।